Halo semuanya, hari ini saya ingin unboxing dan mereview sedikit sebuah benda. Oke, ini dia barangnya. Bike toolkit dari United 15 in 1. Kita buka aja. Oke, ini dia barangnya. Cukup solid. Jadi dia isinya 1, 2, 3, 4, 5, 6 kunci L dengan ukuran mungkin 1 mili ini ya, 1 mili sampai 6 mili ya. Dan di baliknya ada lagi, ini ada obeng plus obeng min dan kunci shock. Kunci shocknya 9 mili, 10 mili, wah susah nih, berapa nih, 8 mili. Jadi kalau mau pakai kunci shock tinggal dimasukin aja ke sini, udah bisa dipakai. Barang ini cukup kuat, cukup solid. Tadi udah kita coba untuk kencangkan sama kendorkan stang sepeda, berfungsi dengan baik dan juga praktis. Oh, ini ada satu lagi nih, ini kunci pas ya, ukurannya 8 mili, 15 mili, 10 mili, bisa untuk kunci pas. Harganya tadi saya beli di sini ya, di kota kami itu 110.000. Nggak tahu nih kemurahan apa kemahalan, tapi menurut saya cukup worth it barangnya, apalagi juga bermerek dari United. Dan dipakainya itu praktis, bisa model lurus begini atau dimerengkan begini, jadi supaya lebih kuat putarannya ketika digunakan. Nih detailnya. Bahannya plastik ABS keras campur karet, nih ada bahan karetnya. Saya kira ada gunting, biasanya ada yang toolkit set itu ada yang ada guntingnya, ada tangnya juga, tapi yang ini nggak ada. Cuma obeng min plus, kunci shock, terus kunci L 6 macam, 6 ukuran, dan kunci pas. Dan penggunaannya cukup praktis, mudah dibawa, apalagi bagi goeser mania, tinggal ditaruh di kantong atau di tas sepeda yang kecil itu masuk kok ini, dan bisa dipakai ketika ada apa-apa di jalan. Oke, terima kasih. Sekian saja review singkat dari saya, mudah-mudahan bisa bermanfaat bagi kawan-kawan sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.